Golleeji buy tawaynooɗi ɓaawo ɗoo e hino hittinaa fota ka saa'i on fewndii ɗoo, buy e majji e hino yeggitaa. E wi'i non Mammadu Wuri Bari, ɗee golle moƴƴingol wure ɗun hino wondi e nafa. Ɓay tima si a jokkii ɗen golle ɗon e hiɗa waawa heɓude ko kasbiraa e ko wallitoraa ɓeynguure maa nden. Alhamdulillahi, no waawi wurnde goɗɗo. Menen men wi'ay no waawi wurnde goɗɗo, alhamdulillahi. Parce que si tawi woni Alla hoddiri ya jokku huunde, hiɗa heɓude dépense ma on e nden huunde, Alla muuyi ya jombu e mum, waawa mooɓude e ɓeynguure, ya darnu e galle e muɗum, waawa heɓude ko ɓeynguure ma nden mooɓo. Toujours ɗa mari départ ka golle ma ɗa gollude. An a innay no waawi wurnde, a innay alhamdulillah. Parce que ɗa heɓude arkise ma on e mum. Non, anndi mo kala e objectif mum on. Kono non min ko mi anndi, a jeune jo hannde ka saa'i on fewndii ɗoo, e to heɓa golle ko tawata no woodi ko finata dawa. Hara an kadi a heɓay ɗon ko waawa wurnude hoore ma e ɓeynguure ko Alla arkusu ma mooɓugol kon. Hara ko hoore no laaɓiri, e tawa sa daroy ka yeeso Alla a hersa ko feƴƴiti. Kono sa wii jooni ɗe golloy no satti, ma hino waɗi ni e ni, an a golta ɗum ɗon. An tawa ko golle ma ko wujjugo ma fennugo ma jattugo si waawa heɓude ko wurnira ɓeynguure ma nden. Hara min ne ɗum ɗon hinaa golle non. Ka saa'i on fewndii ɗoo non, piiju buy ko ɓe waawataano moƴƴinde ɓaawo ɗoo, e hiɓe waawi moƴƴinde ɗum, holli Mammadu Wuri Bari. Donc wano menen ka place amen ɗoo, e wure gila, wure o e tokosoy koye boobo ɓen fijirta kon. Ta waata gollude fus na fii affaire fijirgo e simple. Gila ɗon haa e 45 kilos, men golle e façon wure on fow. Parce que hari modèle ji goo men yi'ay, hari modèle ji goo no Sénégal, hari men alaa. Donc men waawino jooni maîtrise de modèle ji buy wondi wano Côte d'Ivoire, Sénégal, ka ɗimmoɓe amen goo toon gollirde, men récupéri yogaaji e modèle ji woni toon, men addi, men ɓeyti e modèle ji amen wondi gaa ɗin. Façon wure on jooni ko men arɗa lanɗa men fii mum woo, a tawa hino woodi. Woni demi kilo, woni 1 kilo, woni 2 kilo, woni 20 kilo, woni 15 kilo, han 30 kilo, han 45 kilo, fof meɗen mari. E wii Ceerno Idrissa Ba, jokkuɗo ɗen mecce ɗon, satteende nde ɓe ɓuri hawrude e mun nden, ko ko fewti ɗii aalaaji ɗi ɓe gollirta, o holli. Ko matériel ngo weeɓaade seeɗa. Men heɓirta ɓe matériel on, ɓe naɓa e matériel on Conakry. Mi fayna ko ɓeru ko ɓe accani men wo, ko ɓeru ɗum men woni heɓude, menen kam men débrouille. Men golliray pooti, men golliray wano oto ni, ko détachete ko wano ko on ɗo yiide fusaɗa. No fof men golliray. Mammadu Wuri Bari e hino tori ardiiɓe ɓen wallugol ɓe ka ɓe heɓa nokkuure ka ɓe gollata. Ɓay tima e ndee nokkuure nde ɓe woni gollude ɗoo, satteendeeji buy ɓe hawra e mun. Menen kadi haray meɗen yiɗi e walliteede, parce que meɗen anndi haray si men wallitaama, men waaway heɓude doole, e seke ɓuri doole ɗe men jogitii ɗoo ɗe. Parce que on wi'i wano lieu ka tawɗon men ɗoo, place on ɗoo ko ɓuri wonde bon position, après ko ceeɗu quoi. Donc ka ndungu ɗoo, si ndiyan ɗan ari, no empêche amen ka golle, wona sabu darnugol golle ɗen. Tawa ko il faut que daroɗaa haa ndiyan ɗan ɗuytoo, si waawaa continuer. Donc si tawii non wonii jooni hara tigi tigi on meɗen mari soutenance, meɗen wallita, hara place ɗin fof no régula haa moƴƴi, ɗum ndiyan ko ari woo waawataa bonnugol golle, meɗen waawi continuer golle amen ɗen toujours. Ka men fewtinnooɓe lanndal, ko tawi kon jooni ka saa'i hannde ɗoo, guureeje gollirteeɗe kuuran wonii ko ari, si tawii ɗun ɗon alaa laƴƴinde golleeji maɓɓe, wonno ko ɓe jaabii men, ɗun ɗon alaa e sonjude ɓe fota. Ɓay tima golle maɓɓe ɗen e hino yaarude no newori, e kadi e hiɓe waawude yeeyitude ko ɓe woni gollude kon.